Fy gwaith gyda Muddiau Cymru ydy weithio fel chydymaith ymchwil i baratoi o'r arlygion dyn ni'n wneud i ddanfon at y cymniau yn y sector cyfryngau yng Nghymru i gasglu wybodaeth am y bethau mae'n hwn wneud o buddsoddiad mae'n hwn defnyddio i wneud arloesi neu i datblygu bethau yn y cyfryngau. Wel, ein cwis ni, pa fath o arloeswyr ydych chi, tipyn bach o hunan asesiad i gael gwybodd neu adnabod pa fath o sgiliau gennym i wneud arloesi. Bob un ohonym yn cael sgiliau i wneud arloesi ar hyn o bryd. A dwi'n credu mae'n bwysig i bobl adnabod pa fath o sgiliau mae gennym i wneud a pa fath o sgiliau rhaid iddyn nhw'n cael person arall i wneud neu i datblygu ei sgiliau nhw. Mae'r cwis pa fath o arloeswyr ydych chi yn ein wefan ni yn Muddiau Cymru. Ydych chi'n gallu wneud y cwis, mae'n byr iawn gyda'i ffôn symudol chi, neu ydych chi'n gallu defnyddio'r cyfrifiadur i wneud y cwis. Mae'r cwis ar-lein yn syml iawn i wneud. Wel, mae'n anodd i ddweud yn glir beth ydy arloesi, ond dwi'n credu dyn ni'n arloesi bethau bob dydd. Bob tro dyn ni'n trio wneud y bethau wahanol gyda'r bethau dyn ni'n defnyddio, mae'n bwysig i feddwl am sut dyn ni'n gallu newydd o bethau dyn ni'n wneud, sut dyn ni'n defnyddio ein cyfryngau ni, bethau fe ein ffôn symudol ni, i feddwl os dyn ni'n gallu newydd y straeon dyn ni'n adrodd, sut dyn ni'n gallu newid bethau i bod yn well gyda'r amgylchedd neu i gael pobl arall o'r blaen o camera, dweud y wir. Mae'n llawer o ffyrdd dyn ni'n gallu wneud arloesi mewn y cyfryngau a hefyd gyda'r bethau dyn ni'n wneud bob dydd. Dwi'n credu mae'r beth bwysig gyda ein cwis ni ydy ydych chi'n gallu adnabod pa fath o sgiliau gennych chi ar hyn o bryd sy'n gallu gael ei defnyddio i wneud arloesi. A hefyd, efallai sgiliau ble ydych chi'n gallu ei ddatblygu. Dyma'r ffordd dwi'n credu i wella i'r gallu o wneud arloesi. Oherwydd, does dim rhaid i bod y meistr o bob beth, ond mae'n bwysig i gael gwybodd pa fath o sgiliau gyda chi a pa fath o sgiliau bydd yn bwysig i gael i wneud arloesi yn y ddyfodol. A dwi'n credu falle gyda phobl eraill neu gyda unrhyw fath o hyfforddiant, ydych chi'n gallu wella ei sgiliau nhw, ei sgiliau chi i wneud arloesi. Mae arloesedd yn bwysig i'r sector cyfryngau oherwydd mae'r sector cyfryngau yn symud yn gyflym iawn. Mae'n bwysig i datblygu strwythur newydd i wneud adroddiad neu i raidd pobl gyda ein cynhyrchiad ni. Dwi'n credu mae popeth yn symud yn gyflym iawn ar hyn o bryd gyda ffoniau symudol, enghraifft. Dwi'n credu mae'r pobl yn newydd o broses mae'n hwn defnyddio bethau fel teledu neu radio neu ffonau symudol nhw. Mae'n bwysig i trio bethau newydd i gael
pobl ac o'r ddiddordeb o'r bobl i'r un yn y gyfryngau.